Mogaetso re buile re kopane gape mo re tle go lebelelang jalo metshameko thulaganyo ke ya rona ya konka online le sekutlwana sa metshameko mo motsweding ya FM bokutlo bongwe le bongwe jwa beke o itse gore re tle go lebelela pele metshameko ya bokutlo jwa beke re na le dipuisano mme gompieno ntla kgolo thata ya rona re mo puisanong jaaka o setse o bona gore na le moyeng mo letsatsing la gompieno re tle go tsamaya re le nosi re tsamaye le motho fela re tsamaya le tshimega makgatlho le mabedi ya lebelo le le tona mo lefatsheng ke bua jalo ka lebelo la Comrades pele ga ke ya ko go ene ne ke re rabi feta ka madume go ba re bogetseng ga jana ke go leboge OJ ke dumedise babogedi ke go dumedise le moeng wa rona ke rata tsela e o mo amogelang ka yone ka gore o bua nnete re lo baka re mmatla gore a tle go nna le rona fa wa itse makgwa ba kile ba dira selo sengwe kgotsa ba bega dikgang kgotsa batho bantsho kgotsa motho a ke re ke bomang ba re tlhakanya tlhogo ka leina la gago tete dijana tete go tla eng pele Lina maina ka eletse ke Morena tete then le ngwa ke rate go lebitsa ya mararo ke le fela sa bateng go le bitsa ke eng ke sefane kgotsa no ke lina I mean ke lina la teng ke la bo Johannes bo Patrick ke Tshotlego lina ke Tshotlego a ke rate go le dirisa rate go le dirisa ne ya no le lone lina leo re tla reng tota ke maina a ke re mo malobeng re fiwa maina ka ntlha ya gore go ne go diragalang dikeledi maserame ke setse ke iputsa laka tota no go go diragetseng o atile le gale tota laka ne le motse o atile le la kgaolwa mo tsileng fela ra go amogela Monaitso re itumela gore bo tlile o tlile go nna le rona mo tsatsing la gompieno ka leboga o atile le Raps ke lebogela gore be le mpeditse mo showing ya konka online re lo baka re sa go bone o ntse o le kae re go feletse la bofelo kwa Comrades o ntse o dirang o ntse ikgoditse kgotsa gona le sengwe se ntse o se dira kwa tlhakoreng ke tlile ke lwala ke tswa Comrade so tlhaloganya ka ene se shapo moa ka o no se shapo so ntse ke le ka go tsholetsa ganyane ga jana ke siame ntse ke ntsela go gae after kgwedi ka ya Pietermaritzburg ke ne ke na le invitation ko Pietermaritzburg then ka boa ke tswa Pietermaritzburg ke buile ke siame then ganyane maya wa kwa tso go tsosologa so ke siame no ya o siame ano ke siame motho ka rata pepe le ga o tsena rabi ke rata go botsa fela gore fa o re o mo o ile o no lwala mo moyeng kgotsa mmele ke one o no lwala o na le bolwetsi jalo bo tlhokang dingaka moraga tiragalo ya Comrades tsotlhe because moraga tiragalo ya Comrades so ne ke ipotsa dipotso so o khona go tlhaloganya gore a o ipotsa dipotso so go ma le mo tlhaloganyo moya o go tlase because a wa performa o ipotsa gore go diragetseng o jile kore o sentse kae ya o zama gore o cheke gore maybe nga go tlang o zame go bankanya mare so ke ene di tsone dio tseo tse le gore ntine di ntwatsa okay Rabi gantsi tete ya re bua ka go ka nna tshimega ya ka OJ na tlhalosa gane a tlhalosetsa moreetsi gore re itumeletse go ka nna le wena go nna tshimega go tla le kgatelelo ebile go na le diotse batho ba le bantsi ba di solofela mo go wena ke tsa gore nako e ntse o na le one go ka ikhutsa ka ntse ka gore moaga go ntse le go tlase o ntse o dira eng go ka tsosolosa moaga go ka ntlha gore lerato la go taboga o ka se kgaogane le lone ke seo leng gore wa se rata ebile pele ga re simolla konka online re bua fa ga ntse re bankanya o ntlhalosetsa fela gore go na le monola le ditso gone o ile go ka taboga go na di kgaisano tse ipankanyetsang tsone lerato le go ka se kgaogane le lone mme yanong ya ka tshimega kgatelelo e nna ntse le teng o ntse o dirang fela go ka netefatsa gore wa bua o sa buile go tla go itumedisa batho o bua gape o nna tete e leng gore ra moitse sa ntlha ke tshwanetse ke simolotse hela ka go boela morago because se se diragetseng ke se fitile
so go ka matsatsi a ka se ka ba boela ko morago ka re ka bankanya go fetile so ga bobedi ne ntse ke tswa Pietermaritzburg a ke tswa Pietermaritzburg ke kgonne go taboga nako e le goreng e ntle morago ga kgwedi ke sa train so ka kgona go bona gore nya ga ke selege and then engwe ya boraro go na le mosimane ke mo katisang ke tisang molopi so no lene ka mothusa wa nthusa ona le speed and then ke tlhoka speed nna ke mo fa experience e loreng ga na yone o ya leng o boa o tsamaya o mo bolela gore o tsamaya leng ga o tsamaya leng jalo le jalo so ke mo fa kitso e loreng ga na yone le go mo ruta dilo tse ding tsa mabelo ka kakaretso then moragonyana gape ya ka o bua ntse ke preparela Soweto Marathon ya no ntse ke tsamaya di Absa Series Rano City engwe ne le ko Tshwane kgwedi fitileng ka di 25 engwe ke fetsa go emathano ka Heritage so ka jana each and every time every day ka tsoga ka ikatisong every weekend ke Rustenburg. Okay ke batla re boele ko morago mo ntlheng ya gago ya Comrades ya fitileng ke batla o ntsele kgato ka kgato gore re feletse re go bona o retelelwa go diragetseng bosigo o ipaakantse jang o robetse ka nako o jileng go diragetseng kopane le mang dilo tsa go tshwanetse batho ba rata go itse gore re le re gagamala thata le fane re lebelela di-video tse di taboga mo go na le mono o eme o bona ekete a mme o tla tswelela fa tete bana oje a nka go raya kere go robala ke kganyi engwe but boroko bo botlhokwa e re go bolelele ke na le di-comrades tse pedi tse ntse ke di wina ntse ke robala 2 hours ntse ke robala 2 hours ebile difene tsa ka first time ne ke sena difene a kere ka 2022 go ne go na le batho ba e le goreng ba ne ba dumela mo go nna go na le Romo ba re ke ngwako I remember go ntshitswe di list ya di containers ne ke se yo fao a ba mentionare go na le phose batho ba itirileng ga ba tsenya leina laka ka 2022 and then e be ke wina a night before e be ne ke bua le ene I think ka bo ma 11 a nkomanya gore ke robale and ka 3 tshwantse re be se re tsogile so wa bona 11 a ise ke robale 12 1 2 tshwantse be re tsoga last year same thing e diragetse ke robetse lata even still ntse go mangwa gore wena ga o robale so boroka is something else and le Nick best lene sala ntotlela gore nna kwa tsa zilena wina Comrade lene ga robala so boroko it's something else ga ngore go ja tsontso je dijo tse di siameng for a night before and then le phakela tsontse dijo tse di siameng so ke di dirile tsotlhe and then ibile ke le go robala enough se se diragetse normally ka tle kere go na le mokadiso mo ba re ke Hamlet Hamlet le kokolo la gagwe le nna la thoko a gona o ba tumelang le rona ga re kgone gore re ba tumela but because of re tswa bokone bophirima rotlhe rona re kgona go na le access ya gore re bue le bone mara ga re ba tshware o ka bua le gift o reng champ nya ke siame tshimega wena o siame ke siame di tsamaya ngai di tsamaya sentle nya monna masego le matlhogonolo ela yalo a re tshwarane wa bona mariano rona re ka mokgomo mongwe le mongwe khona go bua le nna mongwe le mongwe khona go ntshwara mongwe le mongwe khona go gatla so ke tswa ke ngwe ya dio tseo so a itse re motho o tla ka eng kwa tswang o tla ka eng mo goela ke rata ntlha ya gore selo se se go rutile gore wa go ithona dinta ya no go itse gore mo ngwageng o tlang ke dira eng ga ke dire eng ke ja eng nako mang leng jang ke dilo tse e leng gore ntse di ipaakanyetsa ga jana go ntse yalo mare e re ke bue sengwe ke re ga gona motho ka tswang ko Durban a batlo go bolang
ke teng fela fa gae motho o tswang go tswang go Durban wa go tswa go Durban a hirilwe ke Raps Raps o le goreng wa itse go diragala intseela no ke a solofela le wena kwa gae o itlhaloganya ka mokgwa ke itlhaloganyang ka gone re a itse mo botshelong ka kakaretso gore dio tse dintseng jana di a diragala mo botshelong jwa nnete ba tle ka Setswana ba tle ba re ga o bolawe ke yo kgakala o bolawa ke yo gaufi le wena ga ke tsore go na le sengwe se eno rata go feta ga tsone re karolo e tshamekiwang ke ba lapa la gago ka ntlha gore gantsi ha o ketika kgotsa ga o fenya OJ batho ba nna bantsi mme fa o latlhegela ba fokotsega ga ba yo tota go ka bua nnete ke ba le bale mme ebile ba bangwe ba ka feleletsa gape mo go bone setlhophanyana seo ba feleletsa gape ba ikgoga ke sa re ke a re ba nne le ene ba tsamaye ntse se letsatsi mme ke tsa gore fela ka nako a fenya ba ne ba tswelela go ka tsa ba mo leletsa ba batla go ka dula le ene ba mo laletsa go fetogileng le go karolo e tshamekiwang ke ba lapa la gago no ga fetoga sepe ebile ne ba ntse ba omana gore yaanong tshwanetse ba rwale ditlhako because go ka di video tse ne ba di bona ba kgonne go lemoga gore ba tloga bang tatlhegela so go tloga ga jana tshwanetse ba goge maoto ba goge dikousu yaanong ba tlogele ba go sireletse gore ke nako go sireletse le go feta yaanong ba tlogele go tlo go nkemela fa ba ye go tlase ba go bona gore ba ntshireletsa jang ke utlwile bua ka Soweto Marathon ipaakanyo ya teng ntse yang go itlela ga jana wa go ipaakanyetsa nako e kae ka gore comrades o ipaakanyetsa nako e kae comrades ke kgwedi kgotsa ke no rona re ipaakanyetsa 3 months 3 months o dutse fela ko Mpumalanga no re dula 2 months ko Rustenburg and then kgwedi kgotsa dibeke tse 3 kgotsa tse 2 ko Mpumalanga okay so Soweto o ipaakanyetsa jang yo bilia ke solofela le halofo ya so sta bang ko comrades ga ke sa force ke half exactly so yone ke 6 weeks to 8 weeks so ipanganyo teng ntse tsa masentle so it tla ntse na le di mind games because go ka di week ta bogileng ka teng ko Absa ya ntla la bobedi so a ke batla go nna target gape okay gantsi mo ntse go tlhalosa karolo e tshamekiwang ke bakatisi ba gago go botlhokwa go le kana kang go nna le mokatisi yo tlhaloganyang seemo sa gore ke tsamaya le OJ ra go taboga go lefelong le rileng maemo a bosa lefelong le re tabogang go go lone ka gore nna tla be ke ra moreetsi ke batlisisitse ke ntse ke sala morago metshameko be ke ra moreetsi ke re ke up run ke down run ya ka ntse bua le OJ Soweto Marathon ke half ya Comrades Marathon go botlhokwa go le kana kang go nna le mokatisi e leng gore o kgona go feleletsa re tete fa tshwanetse re ipankanye jana ga re ya go lefelong le rile ra go taba go lefelong leo ya re tshwanetse re oketse se le re katisang ka yone kgotsa re netefatse gore re katisa di le pedi ya re di le 4 ga ra go lefelong rileng re netefatsang gore re ngotla yang sekgala se go botlhokwa thata because na mokatisi wa ka ke gone ntse a ntlhaloganya sentle because mo ikatisong tse ke tsameleng le ene mo go tsone na tlholang bona mo ikatisong but o buile le ena a bua ka molomo wa gagwe gore mo ikatisong ke motho o mongwe mare mo competitioneng ke motho o mongwe gape so ke gone na se tshimola a ntlhaloganya sentle so go araba se o fetsang go se bua ke gore tshwanetse o nne le mokatiso le goreng kgona go tlhaloganya o kgona go calculate sengwe le sengwe se le goreng sa diragala especially a le gore le targeta record so a kgone go itse gore mo recordong wa go tsamaya ka re bitsa di-splits ke di-splits so wa go tsamaya ka nako wa go tsamaya nako e kana morago ga nako e kana so meaning gore pace e le goreng wa go tsamaya ka yone tshwanetse e nne yana gore o kgone go reacha record like like comrade so go na le di-split tse nang phile tsone go reacha record so aim ya ka lene no yana ne re o ska lebala gore ke win comrade for the first time
and then ka roba record so no yana ene le fela go dira history o bona ya go ga bora go roba record gape ka record because record ya apo khale e intsi e sali wina ke monna ko Russia so ne target a rona ne le gore ra e roba so mo go arabeng khanye gore na se a itse gore ha ke tloga fa go fitla fa tshwantse be ke se ke mathile nako e kana gore ja target ya record so le dijo le tsone da contributor thata because tshwantse o je dijo tse le gore di siame o ka ska ba ja papa ka morogo wena o jile di carbohydrate le di protein le ding tsotlhe and then be ke expecta gore o performe the way le supplement le one ntse e le part ya karolo team ya lona emi yang e setse emi re itse gore o nna le nna segongwana o fitlhele o na le Mothibi na le batho ba gago le go so wethu le maano a go so wethu marathon le maano a go comrades a tshwana se re se buang go comrades le se buang ga le go so wethu kgotsa so wethu ke tutu go fela no ina le se khalanyana mare anong teamwork e botlhokwa e botlhokwa thata because ntle if nga ke tswa yala ke di one fa ke re ka go taboga so wethu anga se khone nka khona mare ga ke na le bone go na le communication go na le something se le reng re ka se achieve like comrade 2022 comrade 2023 if ka boela morago wa checka most of the time go na le communication between na le Mothibi and then especially ya last year na last year ke communicate le bone botle ke checka gore ba siame because ke tlile ke tlhaga go morago bone ba tsamela ko pele so ha ke tsena ke batla go tshimolla go itse gore a ba siame because gona le so go teng risk plan so risk plan ke yone e ke buang ka yone gore ke tlile ke tlhaga go morago because plan a rona ke gore ha ke tswa go morago ke tla ke phatlhalatsa bunch so before ke tsena ke phatlhalatsa bunch tshwantse ke sheke gore a o je o siame raps o siame before ha ile gore ga ba siama o tla nta gore e maganyane ke kgwemoya then ga ile gore wena o siame no le siame lo tleneo ra tswella ka kana gore wa ithuba ra gore a go ke di go iwa yana ya nna ke tsena ano ke ma go pele ano ke melakwa sure go thubega yana ba nna le tantatela o ntatelang o tlo ntatela e se wa rona wa go ntatela ka risk ya gage so ke one risk plan e lona ra yetsa and then re checka le di kilo yeah so that's why get teamwork it's very very important yo ya no go ke terabe ya no tete gora gore so se bua se ka tswa se ke tla se kai ka kgwele ya dinao ka ntlha gore mo kgwele ya dinao rena di tsere re ke di formation le lona gona le tsile ya ka ntse re tlhalosetsa gore lona le tsile la kanyang ka yone e bile le tsile la gang ka yone matlhaleleng gore la go a dirisa go netefatsa gore la fe gona le sengwe se o je ke nna go tla ke ipotsa sona ke le batete ke gore a ga tla gola a ne le motho le gore o tla rata go ka taboga comrades marathon khotsa ke motho le gore ka gore ba farologana go na le batsemeki ba yang kwa khotsa ke gantsong tse di yang kwa di Olympicing go na le bo 100 meters 200 meters go na le bo 4 by 100 relay go farologana o gola o le motho le gore o dumela gore ke na le fatla la go ka taboga di kilometera tse di rileng go na le tse leng gore gantsi tle re bone go dikgaisano tsa di Olympic kgotsa di All Africa Games go taboga mare tshwantse o itse gore wena o batla go wela kae because ke tshumolotse ke taboga 1.5 ka graduate ka re 3000 ka graduate ka re 5000 ka re 10,000 10 kilometers ka re 21 so e ya ka gore wena o batla go taboga eng so gona le di 100 meters so ba di 100 ba bona gore ke ba ba mashetlanyana ba mashetla so ke godilentse ke tshimolotse ka tsone tseo ke lemoga gore tse
tsa segala se khutshwane tlampale o go sekolo no le ba le ba 12 rounds ba di 12 round ntša tsa phio ya mabidi a jalo ba re ke ntša phio yo ke ntša phio a mo tsenya 100 meters wa go jisa sekolo a ke tse gore go fitlhela ga jana ke utlwile gante le gore o katisa go na le mesimane o mo katisang o tswa teng mo motseng kgotsa ke wa kokae o dula mo motseng kgotsa o setse o kgone go iponna ka gore ke a bona sešeng jana moraga gore o fenya comrades go a tabogiwa mo tseleng tsatsi lengwe le lengwe batho ba mo tseleng fa wa bona o tlhaga mo Slopo o tlhaga mo Slopo no ke Slopo no ke ke Slopo Slopo lo tlhakane Majamantsho after Majamantsho o tswa le tlhakane okay so ke ene fela setse o mo iponetse o tlile mo go wena kgotsa o ba bona yang o ba bona yang kgotsa go diregala no ke monetso ke Rethebe Scott okay Rethebe o kopile gore ke mo thuse but beside ene gone go na le bane ke le ka go ba thusa but discipline e siwa yo and because nna ke re ka taboga le nna ka bonna so bokatisi a se something se le goreng ka se dira so nka se ka gore ke re ka go katisa gape ke taboga be ke expecta gore o nne le dilo tse le goreng ga ona tsone so o disciplined so wa ntheetsa la ke mlela although santsane a tla bana le go motsietsa mare wa tla ene o tla ba go ke mmatlang teng mare o bereka ka thata go na le racing ko khunwana ke ena e winneng then o tswa go taboga cross country national ko Fenabel Park o mathile 29 mo 10 kilometers so ganyane o etla o kilana le tsono ya go ya ko dikolong go ke a itse gore go nke ngwana sekolo fa o bua ka bo Thebe Scott ke batho ba dikolo thata wena ela ga se ba gona le bape ba go bitsang ko dikolong jalo kgotsa no not ka be ke italetsa ga se ba mpitse nna go bantha ba re no o sekolo sengwe se ntha se re kopa o no tla fa o tla go na le mosimane kgotsa go na le mosetsana fa except maybe ba tlhoka gore ke bue ke motivate bana like now a ke tswa fa ke atisaneng then go disaneng go na le meme o ne ke dirisana le o nana le go mpitsa ba re o tlhokafetse and then bana ba ya di-national ka osane so go ba bankanya fela ba ntlhaloganya so most ba mpitsa gore ke tle go motivate bana fela anke ba mpitsa ba ntirisa kgotsa maybe gongwe ke kgotsa le wena nako ga e letle nako ya diriwa ya ka ke kgonne gore ke nako ya diriwa so the thing ke gore so if ba tlhoka gore ke bidiwe maybe for district or for province or in I'm available tota wena go file ko province tota wena go fela ko national maybe le national level le mo continenteng go nna mofenyi wa comrades ga se selo fela ke selo se se tona yano fa re bona ke a solofela barutabana ba e lebelela podcast ya rona ba ka simula jaanong ba tla simula jaanong ba nna le ra itse metshameko e suile mo dikolong bonnete ke gore metshameko e suile mo dikolong ga re tle re na le barutabana ba le ba o no fitlhela morutabana a tshameka kgwele dinao ya professional kgotsa motshameko wa professional a ba ruta ka nako eo dilo tse di diragala mo malobeng ke ka mokgono o fitlhela dikolo tse dintseng di kgona go ka nna le metshameko e farologaneng a bofelo gane o dula o le mongwe fela o bore ko ntleng ga go sa fitlhelele tsona batla go ka se fitlhelela mo Comrades Marathon a bofelo o bore mme nna ke le tete ke itumelela tse e leng gore ke di fitlheletse ke leng ka gore re go laletse fa le OJ ne re batla go ka netefatsa gore ra go a kgola ebile ra go bontsha gore go na se OJ a se builang ke tsura mo lemogile go tlhalosetsa gore sa le o fenya Comrades Marathon ga re tlhaletse batho ba tlhola ba ikatisa mme go oketsegile ebile batho ba le bantsi ba feleletsa ba se tlhola ba ikobonya dikgaisano di a tsenelwa o ka ile go na le motho le gore wa mo rupella mme la bofelo gone dula le mongwe bore o gopola go tswang teng fela bore mare go bua nnete ke tsweletse go ka dira ka natla ebile go na le sengwe se nka supang go nna ka fenya Comrades Marathon ke go nna ka fitlhella eng go iteboga fela ka motho gore dikgwetlho tla nna ntse di le teng ka se simo dikgwetlho tla nna ntse di le go mme go iteboga fela ka motho gore mare nto e ga e tlhanaka go ntse sa ntlha ne ke nna go gae ke kgone gore ke tswe go gae ke nna go game ke na le koloi ke kgone gore ke be le bana ba ka madi
ka moso a NSFAS e re ga e kgone go fana ke sure gore bana ba ka ba tla siamelwa ya so ntle le fao nna ka bonna ke ka gola ya le ro o bona go le batho ba mate ba re moraga ngwaga di le 5 ya ke fetola lewa ke a tlogela ga ke taboge ke dira se wena o tlo bolelwa ke maoto a gago fa se tsa go khona go tsaya khotsa o ipetse na kung gore no nna fa ke tla bokema khona le wa itlo ba tlogela go taboga se ba khona ya ga jana ke bleletse gore ke mo ke tlo taboga di comrade tse teng then from there ke tla be ke tshomolla ya no ke katisa okay so a gona ka mokgo ga gola ka mokgo re ka reng le ngwa go tla nra go bona mo comrades ngwaga tse di tlang tota se re tlo go bona jalo thata mo comrades mo go tse le some a re baletse se di fitile ke ra di balla gona go setse ka 7 ra di balla wena o ipetse 10 ra di balla nkana ka gore additional 1 ka nna le di gold tse teng ge mo re mo fitileng o feletse o le mo o feletse mo menga boe mo no ntse ngwaga 14 ga se gold no ba re ke bilo royal ina le lina yana la yone ya le bona la so tsholofetso ke gore mo ngotla bo bona maemo a bolesome ke ra mo gare mo ga o tswile kwa o fa adio di ka no I agree no ke ra gore adio di ka tsamaya the way ke batlang ga tinka gore nna nna stiri tsawa gore ke re tsawa ke a go etsa ba lebele la gore ke a go etsa inne mo wena ba rusimolo se ebile ke te go botoka thata ha o ka dire ke te ba go lebala ba go bona ka la matlhatso gore bana ka mthako teng re lebetse go mologela ma la gale ga ke tsora na se sa bofelo re le go tswalla selo ka o ditsa gore se ska feletsang tetele ene a sitse fela ke gore ke rata tsela e ikobileng ka yone ka ntla gore gona le dikgwetlo tsa ntse go tlhalosa tsone le tsela ba tla go bankanya ka yone me ke tsa gore se tlhopha sa tswela go taboga le sone le bona ba tswela go dira ka natla o je o ka ile o buile ka Edward o buile ka mokatiso wa gago o buile ka matlhala ile gore a tshameke tsa gore o rupeletse thata ke se se tlholo se bua thata ga re bua ka konka online gore ga re lebelele fela motshameko o rileng le metshameko ka kakaretso me dipiso di tshwana le tse di tswela go fatlhosa le batho ba leng gore ba rata tsa merego ka taboga gore ba kgone go tlhaloganya gore ga ke tsogela benka feletsa ke kgona go ka taboga kilometer tse di rileng be kere ke a commemorate marathon tshwantse ke age ke nne le lano le leng gore nka le dirisa le batho ba leng gore nka taboga le bone se go pasame pele ga nga feletsa ke itlhalosa ka o jintsa go tlhalosa gore ya no ke ntja phefo ya no gona ka nkema mo pe motho tse re fitla jalo kwa bokhutlong jwa puisano ya ka le ya puisano ya rona tota le tete dijana me ga re fetse jalo o tla gopola gore ka kwa nageng ya Botswana o ne go tshwere jalo ditlhopho tsa bo presidente jwa mokgatlho wa kgwele ya dinao wa ka go nageng ya Botswana me re bone jalo Tariq Babitseng ile ena tlhopiwang jalo gona mo presidente o mošwa kwa nageng yeo ke ile ka nna le tshono ya go buisana le ene mo thulaganyong ya seromamowa e le mo thulaganyong ya thagamoso mo go tsa metshameko mme puisano ya ka le ene e tsamaile ka tselentseng jana tsa metshameko le Watile Jacobs mo thagamoso motho tse go ntse fela jalo ra di konosetsa tsa letsatsi la gompieno tsa metshameko me re di konosetsa ka go leba ka fa lehatseng la Batswana mo ke ikgolaganyang jalo le the new sheriff in town motagarialo mo presidente wa mokgatlho wa kgwele ya dinao wa ka kwa lehatseng la Batswana ka go Botswana re Babitseng madume mo so montleng kgonne dumela re Jacobs dumela ba mo tseding ya FM Africa borwa ka bophara le ba Botswana ka bophara ga ke batle gore o ne o sa solofela gore o tla bona tiro ye kgotsa o tla palama setilo se o ya ka gale kwa ditlhophong ka tsholofelo gore kwa bofelong jwa letsatsi ke wena o tla fenyang ga ke itse tsholofelo ga go ne le kae pele ga go ntshiwa dipholo tsa gore o mo presidente jaanong wa mokgatlho wa kgwele ya dinao wa Botswana jaaka setso o kaile le atile ke ne ke na le tsholofelo hela yentsi ka gore
kana ga ke montšha mo mererong ya football mme ebile e ne tsela ntlha Batswana kana di-leadera tsa ko di-region bone ba e leng gore ba ne ba re tlhopha e le la ntlha ba kopana le nna ba itse ditiro tsa me kana ne ba itse sengwe le sengwe se ke tlang ka sone ebile ba tshepa le gone gore nkile ka dira dilo tse di siameng. O tle go na le ngwaga di le 4 mo setilong sa bopresidente kwa ntle fa ile gore ba tla go tlhopha gape for lekgetlo la bobedi mme ga ke itse o tsena mo kantorong ke eng se o se lemogileng se sa tsamayeng sentle ke eng se o tleng go se tlhabolola ka kgwele dinao ka konageng ya Botswana o batla go bona jalo le hatshe le simola go tlhaloganya sentle fa re bua ka Botswana re bua ka eng mo kgweleng ya dinao. Tota hela se re batla gore se fitlhelele mo temeng ya rona teme ya rona hela ke 4 years re mo ofising go simolola ka sa prota gona a fitile o le senyo ka di 14 re tla bore le mo teng ga stilo for the next 4 years le National Executive Committee ne ra tlhopiwa rotlhe one ka la matlhatso wa teng mme bile ke re ke bolelele baretsi le barutwetse gone gore rona maikamo a rona e ne le gone gore tota re simolole ka mo go teng ke yone unity ne re lebeletse bile re bona batho mo Botswana ba simolotse gona disgruntled kana go sa tlhole gona le neelano go sa tlhole gona le baithaopi ba e leng gore tota ba ne ba accommodatiwa in the past regime re be re ipolelela gone gore tota gore re simolole re bone gore re ile ra dira diphoso ha kae kana re ka baakanya ha kae ke gore mongwe le mongwe re simolole go nna le neelano ebile re simolole gone gore re ditse le bone batho ba neng ba tlhola ba ithaopa ba football re kgone go tla go dula ha batse re bone gone gore re a kae re le Batswana gore re kgone gore re fitlhelele serodumo sa rona sa bogologolo se ne le se itse gore ke rona ba re kileng ra qualifyela AFCON 2012 re batla go boela ko hela re le lehatshe ke ne ke batla go tla mo gone ntle gore bile la bofelo Dipsy ke ene o nano sa nno ya ntlha ya naga ya Botswana Dipsy Solwane fa ke sa fose gore a re tla bona jaanong le ya kwa pele le na le the Zebras gona le setlhopha sa Basetsana se sentseng se leka go leba kwa metshamekong ya di-Olympic mme go na le selonyana sengwe se ba thibelang gore ba feletse ba retelelwa ke go ya ko era tota hela like I told you o boletse re tlhoka development fela e tseneletseng part of our intention is to build infrastructure in Botswana yone mabala a diriwa mo di-region tsone tsa rona kana ke re dirile gone gore go diriwe mabala a leng gore a tla ba le mo diblokong tsone tse 4 ka gore ha o ka itse gona ana go simolola go nna le World Cup ya ngwaga le ngwaga ya under 17 and every 2 years go tla bo go nna le World Cup ya under 20 mme rona re tlamile gone gore re kgone gore re tsene mo developmenting ka yone gore re kgone gore re tse advantage le rona re kgone gore re bone gore in the shortest time re bone gore re ka se re qualify le tsone di-tournament tse maikarabelo a mokatisi wa naga a ke maikarabelo a puso kgotsa ke maikarabelo a mokgatlho wa kgwele dinao wa kwa Botswana maikarabelo a go tuelo jalo go bona gore o nna jang mo nageng mo mokatisi ka nako ya rona ne le maikarabelo a puso mme ke fitlhela gona ana puso e ke inheritang fitlhela e le gore ke maikarabelo a rona a football which I don't think is right because I think what our stakeholder relations was not up to par mo e leng gore tla bona gone gore tota re simolotse go baakanya tsone di-stakeholder tsa rona gone re ba bontshe gore re ka kgona ga re le mmogo jaanong ke nngwe ya tsone dio tse e leng gore ne tse di iragala yaanong ke solela fela gore government of Botswana is up to speed ebile ba batla go supporta sengwe sengwe se e leng re tla ka sone gore re kgone gore re boele ko serodumong se ne re na le sone fa o lebelela ke tla dira sekai ka gore ke tlhaloganya SAFA ke tla dira sekai ka ya rona ka kwane gore SAFA ga e laole kgwele ya professional ya mo Afrika Borwa fitlhele laola kgwele ya dinao e kwa tlase lona kwa Botswana a BFA ke yone e laolang kgwele liga ya professional e laola diliga tse di kwa tlase e laole jalo metshameko ko dikolong kgotsa go diragalang fa go nna jana ne ke re ke tlhalose jana intse the past ne lantlha ntse le under Botswana Football Association jaanong last week ha ke sena go nna ke tsaya sekilo re ne ra dumalana le executive ya ka gore e nne autonomous gore ba simolole gore ba itirele dilo tsa bone ba itenkele
ba rotloetsi ebile ba commercialize that aspect gore rona re kgone gore re lebelele development re le Botswana Football Association. So yes, from now going forward ba tsena mo assembly ya bone ka la boraro ebile the intention ke gore simolole league ya rona yone ya professional ka Friday ka di 27 e le gore na le di rivals being Township Rollers e tshameka le Gaborone United mme ke yone ka bone simolodisa yone league ya rona ebile gone gore ba simolole ba tse professionalism ya bone ba simolole go ikemela ka bonosi. Go lelwa thata ka batsereganyi mo kontinenteng ya Afrika mo dinakong tse mo nakong e fetile mme kete go a tokafale fale le fale batsereganyi ba laola motshameko kwa nageng ya Botswana maikarabelo a bone a mo maruding a gamang. Marudi a teng a ka fa tlase ga rona ka rena le referees referees manager who is under the employ of Botswana Football Association. So Marudi a teng a under rona ibile le bone re tla bona gore ha re ntse re tsweletse what best can we do for them to be professional and to be standalone. But for now they are under our care le dituelo di santse di tswa mo go rona mo association. Re babitseng ke lebogetse nako ya gago ke re itlhokela nako fela re ka bua ura nna le wena re tlhatlhamolle kgwele ya dinao ya ka kwa Botswana mme ke a solofela ga leto la ka le wena ga le felle fa tlane ke go kgotla fa le lefale le batho ba sa dueleng difofane re tlatla mo go yone ntlha e di maloba setlhopha se gaeletswe a ke itse gore ntlha e o e tsere ka tselentseng jang. Tota hela ke tlhalose ke rialo ke la ke ne ke itse ke tsene ke tsone one of the issues tse leng gore before we never had issues ke tsone tsa di stakeholders ya ka ke ne ke tlhalosa le gone gore ke mang o tshwantseng go dira eng hela ya ka ne go tlhalositse go na le part e leng gore government of Botswana plays. Can I remember we cannot survive without government participation. So now there are areas like, for example, Travelia national team, the men's senior men's national team. It's an government of Botswana. Me facilitation that thing is done through my CEO, on the Botswana Football Association. So ka gore ke bona ke rona re itse gore bolo tsa tsoro go iriwa yang kana re itse di travel le gore go ira gala di expectation. But go ira retse la dile go a kopile ke solo fela gore ga re ga tlola re bona such experiences ka gore ga ka ke wa expect gore batho ba kgone go participate sentle kana ba tshameke sentle ne go na le makgwerenyana mme ala ke sure gore go a kopile re tshwantse gore di re ipakanye. Ratso ke lebogetse nako ya gago ka moso le ka moso a pula ene le Batswana. Thank you, ke lebogile. Have a good day. Ke lebogile. Ya, ewe ne lone puisano ya rona le mo presidente wa ka kwa Botswana Football Association ke solofela gore o itsetse ka tsebe mme re a garela jaanong semmuso re lebogetse nako ya go tete le lebogetse nako ya go nkgonne ka moso le ka moso fa re go bitsa ke a solofela fa o tla jaanong o tla botla o tshwere metalo wa gauta o tla o tshwere re tla motsa moraga so we marathon ke a solofela o tla ba re tlisetsa metale a tla gore tlogela ka gore ke tla gore se tsime di medal di dintsi go wena Mariano le wena mona ga o ka ke wa kgona se tsa le monye mme bukete mmele man re khone le ga le motho e tsore kopana gape mo nakong e tla mo bekeng e tlang na le rabura re 2